Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 17 pan 29 ciang. Bang hang hiam cih leh Herod in a naupa Philip zi Herodias a suhna thu hangin John man a thong sungah a khum hi. Bang hang hiam cih leh John in Herod kiangah, "Na naupa zi sut a na tenpih pen thukham tawh kituak lo hi," ci-in a gen hi. Tua ciangin Herodias in John mudahin a that nuam hi. Ahi zongin tua nu in amah that thei lo hi. Bang hang hiam cih leh John pen midik khat le a siangtho mi khat ahih lam Herod in thei ahih manin amah kihta-in a kem hi. Amah in John thu a zak ciangin lungkham napi-in ama thugen a ngai nuam hi. Ahi hangin hun hoih khat hong tung a, Herod suah ni-in a upate, galkap mangte le Galilee gam uliante an a vak hi. Tua laitakin Herodias tanu sungtumin lam a, Herod a kipan amah tawh an a nekhawmte a lungkimsak hi. Herod in, "Na deih peuhpeuh hong ngen in, kong pia ding hi," ci-in numeino thu a pia hi. Tua ciangin amah in, "Nong nget peuhpeuh ka kumpi gam phelkhat nangawn kong pia ding hi," ci-in a kiciam hi. Tua numeino paikhia a, a nu kiangah, "Bang ngen ding ka hi hiam?" ci-in a dot ciangin a nu in, "Baptaisepa John lutang ngen in," a ci hi. Kumpipa kiangah numeino a manlangin paipah a, "Baptaisepa John lutang kuangdai-in hong pia lecin ka ut hi," ci-in a ngen hi. Kumpipa dah mahmah a, ahi hangin ama kamciam nasa le a nitak an nekpih a lenglatte a zahtak manin numeino ngetna a nial ngam kei hi. Thakhat thu-in kumpipa in a cing galkap khat sawl a, John lutang hong paipih nading thu a pia hi. Tuapa pai-in thong sungah John ngawng va tan a, kuangdai sungah a lutang hong paipihin tua numeino a pia hi. Tua ciangin numeino in a nu a pia hi. John nungzuite in hih thu a zak uh ciangin pai uh a, a luang la-in han sung khatah a vui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.